Kuv yuav qhia koj mus tseem ua fanpage ne yom, tseem tau koj tus ua fanpage ntawd tseem mus txog ntau ntau tus tib neeg uas nrog koj teb qhua teb tib nyeem tib ntawd na. Ua ntej uas lub sij hawm koj mus tseem koj tus fanpage no ces koj nkag hauv koj tus Facebook ne yom, no ces koj nias tus duab muaj peb kab tim no yom. Ces saib koj lub fanpage lub twg na, no ces saib koj lub fanpage no yog lub twg yom, no ces koj mus txog lub ntawd koj mam li tseem na. Tam sim li kuv lub no yom, lub no yog kuv lub fanpage ntawm no na, no ces kuv tab tom tseem mus txog lub no lawm. Thaum koj tseem tau mus li no no ces koj npam mus saum qhov no na, npam kiag qhov no. Ua li no ces koj tsav nram qab no yom, tsav nram qab no ces nws muaj qhov tshais tias công cụ nram qab na, npam qhov công cụ no. Tas no ces koj maj mam tsav nram qab na, muaj qhov tshais tias quyền truy cập trang na, npam qhov quyền truy cập trang ntawm no na. Tso ntawm yom, tso ntawm no ces saib seb koj xav tseem cov tib neeg no mus tso cov tib neeg uas twg na. Ho saum no ne, saum no ces yog hais tias người có quyền truy cập vào Facebook, người có quyền truy cập này. Saum no no ces yog cov tib neeg uas xws li koj thêm mus rau koj li na yom, xws li tias koj cov Facebook koj tus txiv lossis koj tus poj niam ces koj mam thêm saum no xwb. Ho yog tias koj xav thêm mus rau koj cov nhân viên cov uas pab koj teb qhua tej ntawd ces koj thêm cov hauv qab no xwb na. Koj thêm cov hauv qab no ces lawv thiaj li xóa tsis tau koj tus trang thiab lawv thiaj li xóa tsis tau koj cov bài video koj đăng rau saum no yom. No ces koj xav thêm ces npam qhov thêm saum no, npam qhov thêm no mus na. Ces tam sim kuv thêm ib tug no yom, tam sim kuv thêm ib tug no, kuv npam qhov thêm no, ces npam qhov tiab nram qab no, tas ces npam qhov tiab nram qab na. No ces tso ntawm no na, tso ntawm no ces nej mam li nrhiav lub npe yom. No ces nrhiav lub npe na. Ces koj nrhiav tus tib neeg ntawd mas yuav tsum yog tus kết bạn rau koj. Ces koj nrhiav lub npe tas ces koj npam qhov tiab no mus sab tod li no na. Chọn cái tus tib neeg no, no ces ntawm no ces nws muaj qhov tshais tias xem hiệu quả của trang và nội dung quảng cáo này. Saum no ces saib koj lub trang puas zoo thiab saib mus tso tej quảng cáo tej ntawd na. Ho qhov hauv thib ob no ces nws tias tạo quảng cáo và tạo quản lý và quảng cáo cho trang này yom. Ces tus Facebook no có quyền quảng cáo koj lub trang no no na. Qhov thib peb ces tạo nội dung quản lý so bài viết với vai trò trong trang này yom. No ces nws muaj peev xwm tạo tau bài viết thiab quản lý hab xóa tau koj cov bài viết cov video koj tso saud na. Ho qhov no ces nws hais tias xem hoạt động trong cộng đồng no yom, saib cov tib neeg uas lawv tsis ua, lawv sawv daws tej lawv tsis zoo muaj peev xwm muab xóa no yom. Thiab qhov tsib qab no ces yog qhov tias trả lời tin nhắn trực tiếp và hiện cuộc gọi vai trò trong trang no yom. Ces muaj peev xwm teb qhua teb tin nhắn tej ntawd na. No ces koj xav qhib qhov twg no ces koj qhib qhov ntawd ces lawv ua tau qhov ntawd xwb. Ces koj npam qhov kiag qhov no na. Kuv tam sim no ces kuv tso tus no, kuv tso nws mus qhib, mus saib tin nhắn thiab mus trả lời tau tin nhắn xwb no yom. No ces npam qhov truy cập, có quyền truy cập no. No ces tso ntawm no ces tso koj tus mật khẩu na. Thaum koj tso tau koj tus mật khẩu tas no ces nws twb gửi tau lời mời mos lawm no ces koj saib ntawm no, nws muaj qhov tias lời mời sẽ hết hạn sau 31 ngày na yom. Yog tias dhau 31 hnub tus tib neeg no nws tsis chấp nhận no ces lub trang no nws yuav tự động, nws yuav qhov lời mời ntawd nws yuav ploj mus na. Thaum uas koj tseem tau trang mus li no yom, no ces koj mus tus Facebook tid na. Thaum koj mus tom koj tus Facebook ntawd, mus koj tus nhân viên Facebook lossis koj mus tus Facebook koj tseem trang ntawd mus na, ces npam sab tim lub tswb no muaj qhov chaw tias thông báo tim no yom. No ces koj saib ntawm no nws qhov chaw nws muaj hais tias sang master đã mời bạn quản lý trang mùa đi liab na kab tsib na yom. No ces npam kiag mus rau qhov thông báo no, npam kiag qhov thông báo ntej no ces muaj qhov chaw tias xem lại lời mời no na. Ces koj npam kiag qhov xem lại lời mời no ces mus qhov tiab nram qab no na yom. Thaum uas tau li no ces koj npam mus rau qhov chấp nhận ntawm no na. Ua li no ces tau los, lời mời đã được chấp nhận no ces tau na. No ces tam sim no kuv mus sab tom no ces kuv yeej yuav tseem tau rau kuv lub trang no tib si lawm na. Ces yeej pom lub trang lawm tab sis mas lub no mas kuv tsuas muaj tsaig uas mus trả lời tin nhắn bình luận thiab ntawd xwb na yom. Ces tiav li no lawm na. Ces zoo siab uas los ntsib peb sawv daws nyob rau lwm zaj video ntxiv. Yog tias leej twg tshuav qhov twg ho tsis hiam tsis nkag siab tej no ces ho bình luận rau kuv mam li rov qab ua dua video na.